Dai ni anhte a laban madu gaw kadai rai nga ai ta? Laban nhtoi gaw na a nhtoi n re ai, nhtoi 6 ya tup gaw na a matu ahkying aten mahkra nang hpe Karai Kasang ap da ai, 7 ya nhtoi ngu ai laban nhtoi chyawm e gaw Karai Kasang a matu nhtoi rai nga ai. Dai nhtoi hpe dai ni anhte shachyoi shapra ga, dai nhtoi hpe anhte masin nga ga. Manawp jau jau, nhtoi htoi sai, Madu hpe ngai shakawn ai. Nye a sak hkrung lam yawng gaw Madu a chyeju ni hkrai. Yawng a ntsa, ten shagu hta, tsun ma ai chyeju ni hkrai. Haleluya, Madu hpe ngai shakawn ai. Yawng ngwi pyaw nga u ga, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai ni kalang bai anhte rau sha Karai Kasang a mungga hte n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na laban a madu ngu ai ga baw hte n-gun jaw mayu ai. Dai gaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte a laban madu gaw kadai rai nga a ta? Kalang marang dai ni anhte a laban madu gaw tinang hkum tinang rai taw chye ai, nambat 2 tinang a magam bungli rai taw chye ai, ja gumhpraw rai taw chye ai. Dai ni anhte a laban madu gaw tinang hkum tinang mung n re ai, ja gumhpraw mung n re ai, dai ni anhte a magam bungli mung laban a madu n re ai. Laban a madu gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Chyum laika hta yu shaloi anhte mu lu ai, Chyum laika hta Luka laika daw kaba 6 kaji 5 hta ning nga tsun ai. Bai shi gaw, Masha Kasha gaw laban nhtoi a madu rai nga ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Laban nhtoi a madu gaw Masha Kasha ngu ai Yesu Hkristu re ai. Dai majaw dai ni dai nhtoi gaw anhte a asak hkrung lam mahkra hpe Karai Kasang a matu, Yesu Hkristu a matu anhte aten jaw na matu re ai. Dai ni anhte nhtoi 6 ya tup anhte hpe Karai Kasang gaw tinang a tingkyang magam bungli galaw na matu, tinang a matu bungli galaw na matu aten anhte hpe nhtoi 6 ya tup anhte hpe nhtoi jaw da ai. Dai ni dai 7 ya ngu ai laban nhtoi gaw Karai Kasang a matu re ai nga hpe anhte Chyum laika hta anhte hpe adan aleng sha anhte hpe tsun da sai. Rai timung, dai ni anhte gaw nhtoi 6 ya tup mung anhte a matu bungli galaw ai zawn, nhtoi 7 ya ngu ai laban shani hta mung, dai ni anhte gaw magam bungli galaw ai ni law law naw nga ai. Tinang a matu magam bungli galaw ni law law nga ai. Dai ni nkau mi, gungtsung seng hpaw sha ni, gat tut gat seng hpaw ai ni, laban shani rai timung, dai ni anhte a seng hpe anhte n lu pat ai. Hpa majaw laban shani pat kau jang, anhte grai sum mat na shadu ai. Dai majaw laban shani mung dai ni anhte gaw seng hpaw sha ni law law nga ai. Dai ni Hkristan ni kaw sha, n kam n sham ai ni hpe n tsun mayu ai, kamsham ai ni hta e, laban shani rai tim Karai Kasang hpe aten n lu jaw nna, tinang a magam bungli lam hpe sha madung da let asak hkrung taw ni law law nga ai. Karai Kasang a man hta ndai lam ni gaw grai nan myit n pyaw hpa rai nga ai, yawn hpa rai nga ai. Dai ni anhte gaw dai laban shani lani mi sha pyi naw gaw Karai Kasang hpe anhte aten n lu jaw ai. Hkrang nga jang, dai ni anhte gaw anhte a asak hkrun lam hta shani shagu Karai Kasang hpe aten jaw ra re. Dai ni anhte gaw jahpawt manap yup rawt jang, anhte akyu hpyi na, shana yup ra shang yang akyu hpyi na, dai ram hpe sha anhte gaw grai myit dik taw, dai ram hpe Karai Kasang hpe aten grai jaw sai ngu na anhte hkam la taw nga ni law law nga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai ni anhte a matu san da ai laban nhtoi hpe anhte hpe shachyoi shapra nga u, dai nhtoi hpe matsing nga u. Dai ni dai nhtoi hpe n matsing mat ai ni law law nga, dai ni anhte na asak hkrun lam laban nhtoi hpe n matsing ai ramma ni kanu kawa ni law law nga ai. Nkau mi magam bungli galaw ni, gara gaw laban mare, gara gaw laban n re mare, gara gaw nga ya hkawng ya re mare n chye. Tinang a ja gumhpraw lu lawm lam a matu sha, dai ni laban nhtoi hta rai timung, dai ni anhte gaw maga ga ni, bungli galaw ni, gat dut gat mari ni law law nga ai. Dai gaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, Karai Kasang chyawm e gaw anhte hpe nhtoi 6 ya tup gaw anhte hpe bungli galaw na ahkang jaw ai, nhtoi 7 ya gaw dai ni anhte a matu n re, Karai Kasang a matu re ngu hpe dai ni mungga na anhte asan sha mu lu nga ai. Dai majaw laban a madu gaw Yesu Hkristu re. Dai majaw laban shani gaw dai ni Karai Kasang a mungga hta anhte grau nna n-gun la let, matut na bat mi tup na matu bai anhte grau nna Karai Kasang hte aten la na matu rai nga ai. Rai timung, dai ni anhte gaw Karai Kasang hte aten la na hta, dai ni tinang a magam bungli hpe grau nna anhte aten jaw kau chye ga ai. Matut na Chyum laika gaw yu shaloi hpa baw mu lu ta nga yang, Tara Jahprang laika daw kaba 5, kaji 12 hta e, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe hkang da sai hte maren, laban nhtoi hpe shachyoi shapra nna, dai hpe matsing nga u. Laban nhtoi hpe shachyoi shapra na, dai ni anhte gaw laban nhtoi hpe shachyoi shapra na hta na, laban nhtoi hta dai ni anhte gaw kam mara rai na, awu asin rai na asak hkrung ai ni lawm ai. Laban nhtoi hta Karai Kasang hpe aten jaw na matu rai timung, dai ni laban nhtoi hta rai timung, dai ni anhte gaw tinang a matu sha anhte aten jaw ai, tinang kam ai hku sha anhte laban nhtoi hpe akyu jashawn ai. Dai ni laban nhtoi hpe manu n chye shadan ai, laban nhtoi hpe shachyoi shapra ai lam n nga. Dai ni laban nhtoi hpe mung dai ni anhte n masing ai. Dai ni ndai lam ni mahkra hpe yu dat ai shaloi, anhte kamsham ai nga ni hta mung, grau nna dai ni laban nhtoi hpe manu n shadan ai ni law law dai ni nga taw nga ai. Dai yang chyawm me Karai Kasang gaw anhte hpe mungga hta tsun da shaloi gaw, laban nhtoi hpe shachyoi shapra na, dai hpe masing nga u, masing nga u. Matut na, daw kaji 13 hta baw tsun da nga, kru ya nhtoi tup nang amu bungli galaw nna, na a magam lam shachyen nga na rai ndai. Nhtoi 6 ya tup dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw bungli galaw na a matu ahkang jaw da ai. Anhte a magam bungli, kanhpau lam magam bungli lam mahkra hpe galaw na matu, nhtoi 6 ya tup anhte hpe aten jaw da ai. Rai timung, daw kaji 14 hta baw nga da nga jang e, 7 ya nhtoi gaw na a Karai Kasang Yehowa a matu laban nhtoi rai nga ai. 7 ya nhtoi gaw Karai Kasang a matu laban nhtoi re ai. Rai timung, anhte gaw dai nhtoi hpe pyi naw gaw, dai ni anhte kashun la ai ga rai nga. Karai Kasang a matu rai timung, Karai Kasang hpe anhte aten n jaw ai, tinang myit ra ai hku sha laban nhtoi hpe akyu jashawn ai. Tinang sha laban a nhtoi a namdu tai let, dai ni dai laban shani laban nhtoi hpe anhte kam mara anhte jai lang ai. Kam mara anhte akyu jashawn ai. Jasan jaseng ai lam n nga ai, shachyoi shapra ai lam n nga ai, Karai Kasang a ga hpe madat mara let Karai Kasang hte aten la lam n nga. Laban nhtoi mara rai, hpa nhtoi mara rai, dai ni anhte gaw tinang a matu sha dai ni anhte asak hkrung ai. Dai ni ndai lam ni mahkra gaw Karai Kasang a man hta mana maka dai ni anhte a yawn hpa kaba rai nga ai, ngu hpe dai ni tsawra ai nu wa ni hpe n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte laban nhtoi hpe galoi mung dum ga, dai nhtoi hpe manu shadan ga, dai nhtoi hpe akyu rawng manu dan ai hku na Karai Kasang hpe anhte aten jaw ga, dai shani tup anhte Karai Kasang hpe aten jaw ga. Dai ni anhte shana shagu yup ra shang yup ra rawt wa shaloi, kyu hpyi ram hte sha anhte myit n dik taw ga. Dai ni laban nhtoi gaw nang madu ai nhtoi n re ai, Karai Kasang a nhtoi re ai, Karai Kasang a madu ai shani re ai. Laban nhtoi a madu gaw Yesu Hkristu re ai. Dai ni anhte hpe nhtoi 6 ya tup, anhte hpe madu tai shangun ai. Laban nhtoi chyawm gaw Yesu Hkristu hpe aten jaw na matu re, Karai Kasang hpe aten jaw na matu re, mungga hte anhte law law aten la na matu re ai. Rai timung, dai ni anhte gaw jahpawt daw ram sha, dai ni anhte aten jaw mayu, shana daw maga anhte bungli bai hkan galaw hkawm sai, seng bai baw sai, dai n re lam ni nga ai. Dai majaw ndai lam ni hpe anhte n galaw ga, Karai Kasang mung dai ni anhte hpe mungga hta tsun da nga chyalu rai nga ai. Laban nhtoi hpe shachyoi shapra na matu, dai nhtoi hta anhte Karai Kasang hte aten la nna, Karai Kasang a mungga hta asak hkrung na matu re ai. Dai ni anhte gaw shani shagu ahkying aten shagu hta pyi naw gaw Karai Kasang hpe anhte aten jaw gring ai re. Rai timung, dai ni anhte masha law law wa gaw shani shagu ahkying aten shagu Karai Kasang hpe aten n lu jaw ai. Rai timung, dai ni laban nhtoi hta sha gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe aten hpring hkra, aten tup anhte a Karai Kasang hpe aten jaw ga. Dai majaw dai ni anhte laban nhtoi hpe shachyoi shapra ai lam mung dai rai nga ai. Dai majaw dai ni tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte laban gaw grai lang anhte lawm sai. Laban nhtoi mung anhte grai lang lai di wa sai. Rai timung, laban nhtoi hpe anhte manu n shadan ai, laban nhtoi hpe shachyoi shapra lam n nga ai, laban nhtoi hta tinang kam ai hku asak hkrung lai wa sai. Ndai lam ni hpe anhte tawn kau da saga. Laban nhtoi hpe manu shadan ga, laban nhtoi hpe Karai Kasang a matu nhtoi re ngu hpe anhte galoi mung matsing let, dum let, dai shani tup Karai Kasang hpe anhte aten jaw ga. Dai shani lani mi sha bungli n galaw na nang kaw hpa mung hkrat sum mat ai lam nga na n re ai. Grau nna ba nang Karai Kasang hpe aten jaw marang hta, matut na nang galaw sa wa na magam bungli lam mahkra gaw, ndai hta grau nna awng dang wa na re ngu hpe n-gun jaw mayu ai. Gara shara kaw ma nga taw, kaning rai shara kaw ma bungli galaw sha taw timung, gara mungdan kaw ma du taw timung, dai ni ndai laban nhtoi hpe anhte galoi mung myit dum let, dai nhtoi hte Karai Kasang a matu anhte law law aten jaw ga. Matut matut na dai laban shani lani mi sha Karai Kasang hpe aten jaw na matu gaw n re ai. Rai timung, grau nna gaw, dai ni dai laban nhtoi hpe mung dai ni anhte malap mali n re sha, manu dan ai hku, dai laban nhtoi hpe manu shadan ga, ngu na mung n-gun jaw mayu ai. Karai Kasang a nhtoi re ai majaw, dai ni Karai Kasang hpe manu shadan ai lam gaw, dai ni anhte ndai lam hta mungdan dawng na re ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe gade ram manu shadan n shadan gaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe aten gade ram lu jaw nga ai ngu hta, dai ni anhte hta la mai nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra asak hkrun lam hta, dai ni laban nhtoi hpe anhte kam ra anhte n chye ga, laban nhtoi hpe tinang a matu sha akyu n jashawn ga, Karai a matu, Karai Kasang hte aten la nna, dai laban nhtoi hpe shachyoi shapra let, Karai Kasang hpe galoi mung anhte nawku daw jau sit shang nga ga, ngu na, mungga kadun mi hte rau ram yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Yawng a ntsa Karai Kasang grau nna shaman ya nga ga, dai mungga gaw yawng a matu nhtoi byin u ga.